Lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssitreɣ yettwarkeḍ, sɛiɣ isem-is lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d akk Rebbi tlufa, di ddunit-agi m leɣrur. Ḥemmel ma ɛerqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssitreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ccfuɛ-ik a mmi, ccfuɛ. Axxam ciṭuḥ n tizana, ay Ṛebbi, d acu ara s-xedmeɣ? Ay Ṛebbi, acu ara s-xedmeɣ, ay Ṛebbi? Axxam ciṭuḥ n tizana. Teḥma. S leɛqel, s leɛqel kan a mmi, s leɛqel, ṣṣut-is a mmi, s leɛqel. Tura kan ad d-uɣaleɣ, yak? Tout de suite, ad d-awiɣ aṭaksi, yak? Ya Ṛebbi, d acu ara s-xedmeɣ, ya Ṛebbi? Umineɣ ara Kahina ad texdem annect-a. Xas amen a Naṣira. Texdem-itt Kahina a Naṣira, texdem-itt. Ur tsetḥa ara tusa-d ad teɛreḍ yemma-s. Yemma-s i tt-id-iṛebban tusa-d ad teɛreḍ ɣer tmeɣra-is. Annect-agi akk s leɛlem n baba-s. Meɛna akken yebɣu yili, d baba-s ayenni. Anda akka d baba-s a Naṣira? Ha? Anda d baba-s? Yella wasmi d-iḥewwes ɣef yelli-s? Yella wasmi d-iseqsa ɣef yelli-s? Yella wasmi d-yusa ad iwali acu tt-ixuṣṣen yelli-s? Anda kan baba-s a Naṣira? Dayen, dayen. Ur d-qsideɣ ara annect-agi. Ur bɣiɣ ara ad sendfeɣ leǧwareḥ-im. Ẓriɣ d acu yellan deg-s, ssneɣ-t. Ya tura seqqen-itt s. Ayen i yexdem nekk akked Mennad ad fell-as yeɛfu Ṛebbi kan. Ur am-d-ḥkiɣ fell-as, teẓriḍ kullec. Ẓriɣ a Naṣira. Ẓriɣ. Kun yesɛi ciṭ n leḥnana deg wul-is urgaz-agi. Neɣ yesɛi ciṭ n trugza am netta am irgazen. Ur tettaweḍ ara yelli-s Kahina ad texdem ayen akka texdem ass-agi. Ẓriɣ-t. Ẓriɣ teqqur tasa-s. Ẓriɣ ur yesɛi ul, ur yesɛi tasa. Fehmeɣ-kem. Nekk Nabil d arbib, d tafafat tasa-w fell-as. Ma dagi kemmini Kahina d yelli-m. Fehmeɣ-kem. Ẓriɣ tfehmeḍ-iyi-d a Naṣira. Ẓriɣ. Ɛyiɣ, kkawen ifadden-iw a Naṣira, dayen. Ad tt-id-ihdu Ṛebbi, ncallah. A Naṣira, ini-yi-d ma ḍelmeɣ. Amek ara truḥ ad taɣ amafyat? Ha? Ad truḥ ad taɣ amafyat. Yeznuz, yettaɣ la drogue. Si lḥebs ar lḥebs. Ur tettu ara daɣen a Naṣira. Iweccem yemma-s, ixdem-iyi ccama ur n-tettekkes ara ddunit-iw kamel. Ini-yi-d ma ḍelmeɣ a Naṣira. Ini-yi-d. Ur ḍlimeḍ ara. Tenniḍ-iyi-d tḥemmel xali-s. Ayɣer ur s-ihedder ara? Ihḍer-as meskin yiwet tikkelt. Teẓriḍ nettat d bu uqerru. Tzad lehḍra gar-as akked-s, seg wass-nni yeggul meskin ma yezza s-ihḍer. Tenniḍ-iyi-d ass n ssebt-agi ara tezweǧ. Anda tella yakk ussan-agi iɛeddan? Anda tella a Naṣira? Ur ṭṭef ar ɣur-i. Ar baba-s! Ar baba-s? Baba-s-nni ur d-neḥnin fell-as yakk yiwwas, ur d-teqqel fell-as yakk yiwwas, ass-agi truḥ ar baba-s. Ass-agi truḥ ar baba-s, ih. Akken ur ɛriḍeɣ, akken ur ɛriḍeɣ ad s-ldiɣ allen-is i Kahina. Akken ur ɛriḍeɣ ad s-hedreɣ. Kfan lehdur. Wellah ma ẓriɣ d acu ara m-d-iniɣ. Dayen a Naṣira, teẓriḍ? Ikkaw yimi-w, qqurent wallen-iw, kkawen ifadden-iw. Taqsiṭ-agi texdem Kahina tikkelt-agi, d tagi d taneggarut dayen. Meɛna i tendem-it, ha? Ass azekka, ad tendem aniwer ara truḥ. Acu tebɣuḍ kit ad d-tuɣal arma d yemma-s. Ad d-tuɣal ar yemma-s a Naṣira, i tessineḍ ara. Akken i lhiɣ, akken i diri a Naṣira. Taqsiṭ-agi texdem Kahina si tikkelt-agi a Naṣira. Gulleɣ, gulleɣ a Naṣira ma semmḥeɣ-as-tt. Dayen tura ur sserfay ara iman-im. Ad kem-ǧǧeɣ ad testeɛfuḍ ciṭṭaḥ. Segmi d-wwḍeɣ-kem d imeṭṭawen. Ruḥ ad testeɛfuḍ. Axir ad d-uɣaleɣ tikkelt nniḍen. Kker. Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, efk-iyi-d ṣṣber, ya Ṛebbi. Ala. Yemma. Ala. Yemma. Merḥba a mmi. Acu txeddmeḍ dagi? Tweḥceɣ. S anwa yellan din yettabaɛ-iyi-d? Ccufuɛ-ak a mmi. Ur yelli wacu yellan. D tawla kan i k-yulin a mmi. Ccufuɛ. Bɣiɣ ad ṭṭseɣ. Anta kemmini? Anda lliɣ? Ccufuɛ-ak a mmi. Ccufuɛ-ak a mmi. Anta kemmini? Ay ameɣbun-iw a mmi. Xac-ik a mmi ɛzizen. Xac-ik a mmi. Kker, kker. Kker, sers isebbaḍen-ik. Ata-yi ad d-iruḥ yiwen ad ɣ-yawi ɣer umejjay. Kker a mmi, ur ttagad. Ccufuɛ, ccufuɛ a tarwiḥt-iw. Ccufuɛ-ak a mmi. Ay a mmi ɛzizen, ay a mmi. Dda Ziri meskin, yeǧǧa-d axxam d ilem. Atan igerrez a Lḥuriya. I yettuɣaḍen d nekk. Aql-i ttwacewwleɣ. Ɣef Kahina i la tettxemmimeḍ? Nettat ass n ssebt d tameɣra-ines, kečč tettruẓuḍ din aqerruy-ik. Tameɣra-ines? Atan ihi ma tuɣ winna, ur ssusmeɣ. Baba ur d-yeǧǧi ara argaz. Acu ara s-txedmeḍ akka? Ad teffeɣ-ak afus dayen, yehwa-yak kan. Acu as-xedmeɣ? Ass n ssebt, ad twaliḍ acu as-xedmeɣ. Ad ḥeḍreɣ tameɣra-ines, u ad iliɣ gar inebgawen-is. U ad as-awiɣ tarzeft, tetɛedda. Tamnaḍt-agi n Tazeɛnana, Allah ack-itt, teɛjeb-iyi mliḥ. D tidet, tecbeḥ. Lameɛna mačči weḥd-s kan akka i tecbeḥ. D lɛibad-is i yessizdigen. Ah oui, dagi d ṣṣeḥ. Lameɛna d-nniḍ ara tura kemmini ɣef uzekka. Amek, ad d-aseɣ ad kem-awiɣ neɣ ad kem-mmagreɣ deg ubrid? Ur ttceqqi ara iman-ik. Nekk ad d-yasen. Arwaḥ kan mager-iyi-d. Ḥaram alma waliɣ axxam-iw. Ẓad akken tḥareḍ. Wamina tidet, yezza d ack-it. Cek d berra fell-am. Mi qqimeɣ kan akka ttmektiɣ acḥal i yesɛan aɣ-ferqen akka akked. Lḥemdullah. Sawḍen ar wanect-nni. Nezwar si bugaṭu-nni, s ddun teqsḍa. Ar yemma, ar xali-m, aneggaru d baba. D tidet. Acu, tayri-nneɣ tebna ɣef lsas iǧehden. Yiwen ur yezmir ara ad tt-isseɣli. Lḥemdullah ya Rebbi. Lḥemdullah. Neqqim cwiya kina? Yalla. Muqel-iyi-d kan. Acḥal aya walaɣ ar tersiḍ asenser. Amek cebḥeɣ am tagi, tesxaṣeḍ-as tiɛelluqin. Xemmeɣ fell-am, bɣiɣ-am di lḥaǧa. I nekkini? Ala, i nekkini. Tanemmirt. Arwaḥ ar dagi, arwaḥ. Wali-tt tura. Ack-itt. Teɛjeb-am? Ih. Sûr. Ad teffreɣ qbel ma tbeddleḍ ṛṛay-ik. Tbeddleḍ ṛṛay-ik. Ya xas ur teɛjeb-am. Tanemmirt. Ḥemmleɣ ma kem-walaɣ akka tferḥeḍ. Acḥal aya ur friḥeɣ ara akkagi. Wagi d iswi-inu nekkini. Ma kem-waliɣ kul ass akkagi, kul ass tennecraḥ. Ncallah. Tanemmirt mi telliḍ di ddunit-iw. Azul fell-awen. Azul. Anṣuf yes-m. Mi aẓarb. Amek tettilim? Ddeqs-nneɣ. Lḥemdullah. I Nabil, ur sliɣ ara akk i lḥess-is. Ass-agi ad yemmet si lferḥ. Wwiɣ-as-d lbasket-nni i yebɣa acḥal aya. Bedreɣ-d kan Nabil, tessusmeḍ. Acu yellan ɛni? Neɣ ur yuḍin ara? Ur yuḍin ara. Wissen kan anda iruḥ. Ata yenɣa-yaɣ uɣbel-is. Amek wissen anda iruḥ? Ur teẓrim ara anda yella? Deg mi yeffeɣ send iḍelli ṣṣbeḥ, ur d-yuɣal ara. Amek? 3 ayyam ayagi seg yeffeɣ armi d ass-agi ay d-tiniḍ? Neɛreḍ mi nessiwel ur k-id-neṭṭif ara. Amek tɛerḍeḍ ad yi-d-tessiwleḍ ur yi-teṭṭifeḍ ara? Tagi d tikerkas. Anda yella uqcic? Ur neẓri ara. Ixeddem-itt yakan. Yettaweḍ ama d aẓekka n gma-s, yettuɣal-d. Acu t-yewwin aẓekka n gma-s? Aẓekka n gma-s yebɛed. Acu t-yewwin ar din? Leḥnana ur ixuṣṣ ara. Amek ixuṣṣ ara leḥnana? Lukan ixuṣṣ ara leḥnana ur ireggel ara seg uxxam 3 ayyam ayagi. Armi s kra s-txedmem? Aniɣer iruḥ uqcic? Ur neẓri ara. Qsed ad d-awen nnuda ur t-id-nufi ara. Truḥem ɣer la police, truḥem ɣer sbiṭar ur t-id-tufim ara. Nruḥ ɣer la police. Ssawlen sya u sya ulac. Nnan-d ruḥet aɣbel deg-neɣ. Nnan-d ma yella kra isalli, ad wen-nsiwel. Yella wacu s-txedmem uqcic-agi? Yettruḥu ara kan akka. Nasira, rǧu! A Nasira! Bɣiɣ ad zewǧeɣ yid-m. U ma tqebleḍ, azekka ad n-truḥ yemma ɣur-m. D acu-tt taguni-k i ugiɣ? Ur ttfelsif ara merra. Ini-d ih neɣ xaṭi. Ur teǧǧiḍ ara ad hedṛeɣ, eǧǧ-iyi ad ssefhameɣ. Ini-d ih neɣ xaṭi. Sḥassfeɣ imi ccɣel-agi i d-tenniḍ ur s-zmireɣ ara. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer Fransa, ad kemmleɣ leqraya-w dahina. Sɛiɣ xalti akked xali dahina, ad rreɣ ɣer-sen. Tikkelt nniḍen mi ara nesɛu rendez-vous nekk yid-k tameddit, u twalaḍ ad truḥeḍ ɣer temdakelt-ik ṣṣbeḥ, seɛlem-iyi-d akken meqqar ur d-ttaseɣ ara. Ẓriɣ belli ka yi-tettuḍ. Di Bumerdas i tella, u nekk ilaq ad ruḥeɣ ɣur-s, axaṭer azekka ad nexdem lfatḥa. Amek? Ad txedmem lfatḥa? D tidet-ik ɛni tufiḍ-d ccix? Tɛelmeḍ ad k-d-yessuter leɛqed n zzwaǧ neɣ ur teẓriḍ ara annect-a? Tigi, heggaɣ-tent si zik. Kulci yewjed. Teddez, tebrez. Ayagi ur tettuḍ ara la ttwaliɣ. Mačči d yiwet. Yerwi lmux-iw. Wa ameddakel-ik yeǧǧa leɛqel. Leɛqel? Ɛni la kra n leɛqel i s-teǧǧiḍ kečč? Tameddit-agi ad wen-d-qeddmeɣ yiwen n umeddakel-iw d ajdid. Yeqfez, u ad t-id-nkemmel ar ɣur-neɣ. Anwa wagi? Ur s-tessineḍ ara. Ini-d, Faisal, ur t-twalaḍ ara ass-agi? Faisal ur t-walaɣ ara. Lameɛna meqbel annect-agi kat, xemmeɣ ilaq ad d-nemlilet di rebɛa. Wa ken-awiɣ anda walaɣ nekk iwulem, mačči ɣer din ɣur-i. Anida ihi? D nekk a wen-d-yessiwlen. Ma yella d Faisal amek i d-tenniḍ, ur t-walaɣ ara. Ula d nekk ḥwaǧeɣ-t. Ilaq ad nadiɣ fell-as. Taswiɛt, ad ɛeddiɣ ɣur-s. Ad ssiwleɣ ad d-yali ar ɣur-i, ɣur-i kra n lehdur ara s-iniɣ. Aya ad nɛeddi tayet. Nɛeṭṭel aṭas. Aya ad nɛeddi. Abuh a medden, caḍeɣ. A medden, caḍeɣ. Ferqen tasa-w d iftaten. A mmi ɛzizen, anda k-ẓreɣ? Melmi ara k-ẓreɣ? D kečč i d-yellin allen. Ffɣeɣ ɣef unadi, hemleɣ. F unadi, hemleɣ. Ur tban tamda k-yeččan. Seg wass n tmeɣra ur sliɣ ara i lukan d isali amecṭuḥ fell-as, armi d taggara-agi. Ur tnudaḍ ara ad tt-teẓreḍ? Ur teqqim-d ara deg unadi. Ah, ya lukan ad s-ṭṭfeɣ, yah. Wahran ḍemneɣ-k ulac-itt din. Anda nniḍen, ma yusa-d cwiṭ isali fell-as, ad tt-id-afeɣ. Dinna yella wa d-yedhun yid-s. Ma d kečč lhu-k-id dagi, ad tefruḍ taluft-agi, u ad tɛiwneḍ Faysal d Muḥ. Armi d tura ɛni? Ḥemmleɣ-kem a yemma. Ula d nekk ay ḥemmleɣ-kem. D tidet, akken i lliɣ nekk yid-s. Kahina. Kahina, acu d-hedreḍ Kahina? Ziɣ mazal-ikem d kemm d kemm. Ansi teqqen i tebra. Yemma! Ffeɣ mecni, Kahina, ffeɣ seg uxxam! Yemma! Ffeɣ seg uxxam, i nniɣ! Kahina, ffeɣ seg uxxam! Mecni, mecni, ẓer acu i d-qqareɣ. Ffeɣ seg uxxam, i nniɣ, ffeɣ! Ffeɣ! Ffeɣ seg uxxam! Ffeɣ seg uxxam! Tessufɣeḍ-d ul-iw. Ass kamel nekk ak-d-ssawaleɣ ur yi-d-tettarraḍ ara, yexsi tilifun-ik. A Sella. Ula d nekk yewwa wul-iw. Ur yi-d-rennu ara iseqsiyen i leɛnaya. Ah, mačči mi k-id-zafen di berra, ad tkecmeḍ s axxam ad tesserseḍ zzɛaf-ik fell-i, ah? Zeɛfen-iyi-d di berra, ih. Ur yi-d-rennu ara kemm. Ma ur tebɣiḍ ara ad k-in-steqsiɣ, ur d-sbanay ara zzɛaf-ik zdat-i. Tagi telha. Ṣafi, xas zeɛfeɣ, ttusemma zdat-i ma d-baneɣ d taḍsa. D ayen d-ilan, ak suref-iyi. Ccah deg-i nekk i k-in-isteqsan. Ayen i yi-d-tenniḍ uklaleɣ-t. A xti, mačči fell-am i zeɛfeɣ. Ẓer d wwiɣ ɣef Kahina. Aya lukan ad ẓreɣ anda ten-id-afeɣ. Amek lukan ad teẓreḍ anda ten-id-tafeḍ? Yaxi tenniḍ-id ass-agi d zzwaǧ-nsen, neɣ ala? Ṣafi, mačči ar tzeqqa-nni truḥeḍ? Ruḥ ɣer tzeqqa. Ufiɣ-tt tilemt. Seqsaɣ bab-is, yenna-yi-d naqal ad tt-xedmen da. Yuɣal iruḥ-d ɣur-sen d iḍelli, yenna-yas ad tt-xedmeɣ kan deg uxxam. Akkagi kan. Mebruk fell-aneɣ. Ferḥeɣ. Ɛni tcedhaḍ a mmi leqraya-inek? Ah. Aha tura atan terriḍ-d leplaṭer ufus-ik. Ad teḥluḍ. Ncallah. Am ass-agi, a mmi ad tuɣaleḍ ar lakul-ik. Am kečč am tezyiwin-ik. Ncallah. Ur yumineɣ ara ad d-yaweḍ wass-agi. Acḥal d aɣbel, acḥal d aɛekki i d-nmuger. Yiwen ur yessaweḍ yesseɣli lebɣi-nneɣ akka akk-d. Ad ttergigint tgecrar-iw. Ugadeɣ sgelli. Acu tugadeḍ? Ugadeɣ ad k-id-iseqsi ccix ɣef leɛqed n zzwaǧ. Ccix-nni iga deg-i laman. U nekkini ttbineɣ mmi-s n tfamilt. Mačči d win ixeddmen tixidas akked tkerkas. Ḥareɣ mi ara awḍeɣ s axxam-iw. Tesɛiḍ yiwen uxxam yessehbal. U tamuɣli-s tessedhuy. Ur d-cliɛeɣ la di ccbaḥa-s, la di tmuɣli-s. Awi-d kan anda ad d-rreɣ aqerruy-iw. Aql-i cbiɣ tamattart seg uxxam ar wayeḍ. A Kahina, tura aql-ikem deg uxxam-im. Win akken i d-yasen s uzmumeg, qabel-it s telwa. Win akken i d-yasen s tiɣert, qabel-it s tḥercew. Nekk tiwwura n wul-iw llint, win i d-yusan ansuf yes. Tiwwura-nni tura, ɣleq-itent mliḥ mliḥ. U tisura efk-itent-id i nekk, ha? Tasarut n wul-iw attan ɣur-k, segmi k-ssneɣ. Ar ɣur-i ulac tasarut, balak ma ar teɣli. Aǧu kan nadi fell-as. Nadi mliḥ, nadi mliḥ. Ya lukan ad d-temyager ad tehder yid-i. Ay tessel. Acu as-txedmeḍ a Mhenna? Ha? Ur is-nexdem. Taqcict dayen teffeɣ afus-nneɣ. Kkes-itt di lbal-im. Nettat texdem ṛṛay-is. Ttu-tt. Ha, ya gma, yeshel wawal-agi ad tettuɣ, yah. Ɛni acu ara sɛiɣ bac ad tettuɣ? Ḥaca yiwet i sɛiɣ. Ṛebbaɣ-tt-id s lqella wala. Tura ad tettuɣ, yah. Ya ṭṭef deg wawal-im. Ad tbeddleḍ tamezduɣt-im. Dayen. Dayen ɛyiɣ dagi. Kerheɣ axxam-agi, kerheɣ berra. Hay amḍiq anda i muqleɣ. A tiɣmert anda i muqleɣ, ḥaca yir ismektay i d-smektayeɣ dagi. Dayen, dayen ad ruḥeɣ. Ad ḥemdeɣ Rebbi, ad cekkreɣ imi axxam ɣef yisem-iw igerrez. Acu ara m-d-iniɣ? Lḥaṣun a weltma, nekk ad kem-ǧǧeɣ ad ruḥeɣ. Ad d-uɣaleɣ azekka ad nkemmel amsir-nneɣ, ncallah. Ayɣer ad truḥeḍ? Qqim ad tenseḍ, ar azekka ad truḥeḍ. Azekka ad d-tawi Ǧamila ad nens, ncallah. Ttḥadar ɣef iman-im, ihi. Ruḥ d wayeḍ. Slim ɣef Ǧamila. Akka, ar tameddit. Ur ttqelliq ara iman-im. Wagi ini-t i yiman-ik, taswiɛt-agi deg-k i tekker tmes, mačči deg-i. Ǧǧiɣ-am lehna. Allô. Azul a tarwiḥt. S melmi kan i nemsawal neɣ tettuḍ? Yerna ar taggara-agi yexṣer-iyi tilifun, d ṣṣeḥ. Amek ihi? Anda ddan akk lecɣal-im? Iḍelli nexdem lekwaɣeḍ. Akka yumayen neɣ 3 ayyam, ad bduɣ axeddim. Nniɣ-am, i Dda Ziri? Tettruḥuḍ ar ɣur-s, tẓerreḍ? Akka, Dda Ziri wellah ar t-ẓriɣ cwiya kan, ur m-skiddibeɣ ara. Atan ǧǧiɣ Ḥuriya ad t-terr ar sbiṭar. Acu t-yuɣen diɣ? Ur ẓriɣ ara, yettemɛuqu-d, ur itett ara. Ur m-skiddibeɣ ara, liḥala-s ur tessefraḥ ara. Neɣ a Cahra ma yenṭer, ini-yi-d ad n-aseɣ ad t-ẓreɣ. Ay, wellah ar xas as-d ad t-teẓreḍ, teẓriḍ. Abrid-agi, A Tinhinan, arǧu kan, atan yettsawal Ḥuriya, tura am d-ɛawdeɣ, ne? Ḥuriya, amek yella Dda Ziri? Atan mazal-it di lbluk. Ulac akk win d-yeffɣen am d-yini amek yella. Tikkelt-agi ur ten-ḍmiɛeɣ ara. Ur d-qqar ara akken, ur d-qqar ara akken ɣef Dda Ziri. Ur ttru ara a weltma. Annect-agi deg ufus n Ṛebbi i yella. Yya ar tama-inu. Ugadeɣ, ugadeɣ fell-as. Alo, Tinhinan. Sagi teɛǧibeḍ ara? Cekmiw. Ulac. Amek ulac akken? Qqar-kem tzemreḍ deg wallen-im. Ugar ad teffɣeḍ aql-aɣ lwaḥid, kemm ad tesɛeḍ deg igenni fell-am, yax? Uɣaleɣ d tagujilt deg wass-iw. Yemma d baba di tudert. Yemma d baba ur nbedd ara yid-i. Ula mumi ten-neḥwaǧ ara, fehmeḍ? Kun am baba i d-yecqa ara, iɣaḍen dima meskint. Aql-akem d tameṭṭut, mačči d tagrud i telliḍ, tfehmeḍ-id neɣ ala? Win ur nettḥassa ara s lexṣaṣ n yemma-s, mačči d amdan. Ma akka theddreḍ akkagi, ass-a d nekkini amzun aql-i thennaɣ, yax. Ula d nekkini ur friḥeɣ ara. Imawlan-iw ferḥen armi zewǧeɣ bla tameɣra. Imawlan-ik d nekk ad ɣunzun, mačči d keččini. Imi mmi-tsen amenzu ur friḥen ara yis. Wa m-d-isellen akkagi, ass-nni d fell-am lbaṭel. Igenni yeɣli-d fell-am, yax. Dayen a Kahina, dayen. Ɛyiɣ, ɛyiɣ di les problèmes, ɛyiɣ. Zewǧeɣ bla tameɣra. Zewǧeɣ zwaǧ n temɣart. Ur lsiɣ llebsa n teslatin. Ur yi-ḥḍiren imawlan am nekk am tezgiwin-iw. Amek tura, yal taṣebḥit akka yessiɣ bla-nim neɣ amek? Yal taṣebḥit akkagi? Ah? Ɛawed, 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 y'en a marre, ɛyiɣ! A Muḥ, rǧu! A Lwiza! Ɛeslama a weltma Taseɛdit. Ɛeslama-inem. Allah yesselmek. Kem yuɣ wara? Lḥemdullah, ddeqs-nneɣ. Dɣa lḥemdullah. Wellah ar kem-id-ɛeqleɣ si daxel tḥanut. Walaɣ-kem tbeddeḍ ɣer ukamyun i lqecc dinna rrif-un. Ur yi-d-qqar ara kan ad truḥeḍ ad ɣ-teǧǧeḍ. Dayen a weltma Taseɛdit, ad ken-ǧǧeɣ yekfa lmektub. Axxam-nni ḥaca iɣeblan i d-ittqabalen deg-s akked wurfan. Nniɣ-as ad ruḥeɣ, dayen ur ttuɣaleɣ ara s axxam-nni. Ṣṣeḥ a weltma, aṭas i tenneɛtabeḍ. Nniɣ-am, yella wacu i d-ibanen ɣef teqcict-nni? Anaɣ a weltma Taseɛdit, wacu acu d-ibanen? Rǧiɣ, rǧiɣ, ulac waɛad i d-iferreǧ. Ad isaki Rebbi lɣeflan-is, ncallah. Ncallah. Nniɣ-am, ǧǧiɣ-am lehna. Ad nettemlil, ncallah, di teswiɛin n lxir. Ncallah. Ruḥ d wayeḍ. Ncallah. Slama Rebbi. Ttḥadar iman-ik. Ṣaḥit. Ur yi-d-qqar, ur m-d-qqareɣ. Aql-i mmuteɣ si laẓ. Anda efk-iyi-d ad ččeɣ imensi, mi kfiɣ ad nehḍer. Imensi? Imensi neɣ ṣṣḥur? Yemken ur twalaḍ ara ssaɛa. Attan d 2 n ṣṣbeḥ. D 2 n ṣṣbeḥ. Attan d 2, attan d 4. Acu iruḥen nekkini? A tinat. Nekk d argaz-im, mačči d mmi-m, tfehmeḍ neɣ ala? Acimi i d-thedreḍ akkenni? Berka ad d-rnuɣ kan di wawal, tfehmeḍ? Ad d-rnuɣ. Almi d tura i d-tbaneḍ ɣef wudem-ik n ṣṣeḥ. Nniɣ-am susem, ṭṭef aqemmuc-im! Ur qebbleɣ ara. Ur qebbleɣ ara tikli-agi-nnek. Irbeḥ a yemma. Seg wass-agi, msaɣeɣ kan awal. Akken d-nniɣ d akken akka i tebɣiḍ. Iwumi tudert am ta? Ruḥ ɣer tkuzint. I tefkiḍ ad ččeɣ. Akken i m-ihwa fhem-itt, d imensi, d lefṭur, ha? Ɛeṭṭel msefhameɣ. Tfehmeḍ neɣ ala? Ya Rebbi, hdu-t-id. Sken-as abrid n ṣṣwab. Sonia, d kemm aya? Kahina. Ça va? Amek, ça va? Ça va, ça va, i kemmini? Aql-aɣ. Amek? Amek kemmini, acḥal aya ur d-tbaneḍ ara? Unageɣ, tettuḍ ɛni? Ah, ṣṣeḥ, mačči d yiwet dayen. I la fac, tuɣaleḍ? J'ai bloqué l'année. Tettuḍ ɛni? I kemmini, acu i kem-yuɣen? Tbaneḍ-iyi-d ça va pas. A wi m-yeḥkan a weltma. Win uɣef ur tcerreq ɣef yemma-s, ur tcerreq ɣef yelli-s. Ziɣ ula d lmerta tettwawrat. Acu kem-yuɣen ɛni a Kahina? Ur tgerrzeḍ ara? Semḥeɣ ula di leqraya-w. Ḥku-yi-d, neɣ nekkini am weltma. Ha? Aha. Zewǧeɣ. Rǧiɣ tudert nniḍen. Tudert yeččuren d asirem. Ffɣent-iyi turga mxalfa. Fhimeɣ ara, ẓriɣ nekk ur fhimeɣ ara. Ẓriɣ acu am-d-iniɣ. Ad nruḥ, ad nruḥ neqqim. Neɣ, i yi-d-tḥekkuḍ irkelli. Ad waliɣ ma acu zemreɣ ad kem-ɛawneɣ, ad kem-ɛawneɣ. Ur ttagad ara, neɣ? Iyya, neɣ. Iyya.